ka dong ka chat Pharam bazar ni cha bagano oro jala sikla rok uthum layoi drak chamani thai hingke sung to oro tini khorok ni no phai no phaikya o khorok ni borok phungchabai no bai star wi thangka phiaba sung kono rominar malia o je drugs use khaine ronota hingke norono phunongnai borok tamo use khai thangka tamo chawi thangka amor nongno ta phunongnai ta borok tam biar nongi thangka ro biar phiaba buri bai chala setu borok puma pufa ni soman hainglai tonglayo haipano bosabutinyo borok amai kin nanglayo ta salayo oro biri ro nanglai tongmanukha buri phano chala ni kating hege bkhane rajak phiaba o chala o buri hingke chira chala ni bkhana hege rajak style hingke tai bungkhangbo every keram tai wanama sisa borok haingui tong mahita kono phunai ko oro tongo borok chalangmani iko drugs bokhok mamai hi pura drugs bokhok iko bomo kono tangna muskilo mo tambai ge belai khelo risk jaga mo tabang oro borok sikla rok phai saman jaga drugs no motai phunga iko borok mo ngi thaman biar domorok tamo jan saini ai ko tamo mo sawi malia borok iko yang digi wa habui tamang khale ke borok ko mota mojan semalia mo tamjan khamen semalia mok tamuk maida goro biar borok ngi thaman thasing ko kuno kok se sengei narmalia borok no phungchabai no bai star wi thata gang khoroksa sachung lei gam bagai borok le kunei ba nge kuno romoi khalaimalia e oro no asul aje borok oro asube ang aro bai bathakeno borok oro bai khonoi star wi thata ni mahai iko thai iko sa bagan ni oro chola sikla ro drak samani jaga maita haina hai khapani ta hotai buhuksong seng tini phai sopaikya sa bagan Pharam bazarni sa bagan kesaro seng tini nugi mangkha o jagao chola sikla rok drak chawi kefek manui chamani thai seng oro nugi mangkha kebang drak bokhok sajak biar botol nanglaimani salaimani phiaba o jagao onek no bangkha ingo salaimani drak salaimani oma haino lokorok no sing tini sana musungo dara chai tongnai rok no norok ni langmano muthangna khaidi drak sakha to jotono thuyo obosoi joton saimano tamo kheba omongkha yang thanga ke Pharam bazar yang thanga ke Jompui bazar oboni kuni kesaro o Pharam ni cha bagan hini kaya tongo o jagao belai kheno jala sikla ro drak chalaimani jaga wanama singsa belai no sini jala sikla ro bagai belai no wanama singsa hingke tini sung nailai nei o jagani drak chalaimani busuk jorati bangkha borok chalaimani hayakaba kobang ma lelengla lai borok oro dol kuthum lai chalaimani thaipung phangcha tongo o jagao chalaimani o mampili no norok no phunongnai o bithi kotra ro phadiang cameraman tao phunongnai inko chini chala sikla rok chamani drak bokhok katal chadrop phiaba singoro thajingo nugui mangkha chala khorok nei khoroksa tai bwrei khoroksa nokha phiaba borok chara cha chaya saimia sing phaikeng kono borok bo thangka kono kok thaisa kono saya karai no thangka mahaita ngake norok no tai bo phunongnai yang phadi cameraman o jani chala sikla rok chalaimani kebang ma jagani samani iko omo na hadi hingke borok yang tebo tongkho hi
iko bohok tam mai sa samai tong lai tes khalai mani iko ane waram sisa mo iko o mampli iko sala siklaroni tom iko yo mahai hinke tomuno lukurok je faram bazar gana gini ni lukurok saimani tokhanga ke o faram bazar ni sa bagano naiphaina ngthung je khaina ngthung tamu khaba o mahai ke rok salai tongkho to belai kheno chini tipra saron bagai belai no saya abon bagai sing chini chikla rono bang makoyo hai ke buribo sajo to rono no makoyo o mahai drugs ni yak ni nor kakna ni khaidi salai drugs rono chawile tam lab mun sinai ba sini langma seseng নিজini seseng bothari tong খরচা ke chini langmano 60 70 বছর 80 বছর 90 বছর 100 বছর okse mo thangnani bagai chai tolai tonglayo baksa hangkeba chini se khiklaro hangkeba 10 বছর fan kalang sitong hnei theinani lama omo mamang borok chai tolai tonglayo drugs ni yakbai kedaloi drugs ni o samungo ongkhoroi omo haino jara phal tongnai rokbo drugs no phal yakaroi norok kubun business khadi omo chini news ni bisingtei joto lokurono kobujao jara phal tongnai rokno ke tinin bagai omsonung laisinai orono paikya jotonon khulumka manai mono sungtang no taono thangko mene khoirpro ko ba ke deno ka memero pro asle ha tiba-tiba masih tiba-tiba jadi ini kan pro nggak udah tanggung ya oh